Musi ri tshi khou bvela phanḓa na heḽi fhungo ḽa zwa muḓagasi zwa zwino, ri livha kha muḓivhi wa zwa muḓagasi Professor Vho Samson Mampheli u bva Yunivesithi ya Stellenbosch. Ndi madekwana Professor, ri khou vha ṱanganedza. Ṱhamusi tsha u tou thoma muthu a nga tama u ḓivha uri ro swikisa hani hafhanoni hune ra vha hone kha stage 6 tsha u tsimiwa muḓagasi nga vha Eskom. Ee, madekwana muhashi na na vhathetshelesi na, na vhaṱaleli vha SABC mafhungo. Zwo itaho zwo iteaho ndi zwa uri ho mbo ḓi vha na tshiṱereke tsho tsho vhaho hangei kha Eskom. Tshiṱereke itshi tsho ḓa nga tshifhinga tshi si tshavhuḓi ngori tshi tshi swika tsho wana uri Eskom yo vha yo luza 17,000 megawatts nga nṱhani ha u tshinyala tshinyala ha zwiṱitshi ngauri vhunzhi ha zwiṱitshi zwa zwa hezwi zwa malasha zwa Eskom zwo no vha zwa kale so zwi dzulela u tshinyala zwa sa khou lugisiwa zwavhuḓi u bva murahu hangei. Tshiṱereke tshi swika tsha mbo ḓi ita uri vha vhathu vha Eskom vho no tea u lugisa hezwi zwiṱitshi vha baleliwe u swika u dzhena zwiṱitshini vha balelwe u yo zwi lugisa zwa mbo ḓi dovha zwa ita uri hu vhe na iṅwe 3600 megawatts ine vha Eskom vha i luza. Ndi hafhu ndi hezwo zwo itaho uri hu vhe na stage 6 load shedding. Muthu anga tama u ḓivha uri ngauri nyambedzano dzine dza khou kwama vhashumi vho ṱirekaho Eskom dzi kha ḓi bvela phanḓa, arali vhashumi vha nga vhuyelela, eyi nyimele i nga dovha hafhu ya kona u vha khwine? Nyimele i khou thoma u vha khwine nyana sa izwi ho no thoma u vha na vhaṅwe vhashumi vho no thoma u humela mushumoni. Nda ndi tshi khou sedza dzimbalombalo dza Eskom zwino zwenezwino henefho sathu thoma u amba navho, dzi khou thoma u vhonala dzi tshi khou khwinifhadzea nga maanḓa zwa zwino. Arali havha vhaṅwe vhashumi vha vhuya, a tshiimo tshi nga kha ḓi tsa lune ri tshi ya kha vhege i tevhelaho henefha, ri nga kha ḓi ḓiwana ro no vha kha stage one kana load shedding i tshi khou fhela. Vho Mamphele, heḽino shango a ḽi athu vhuya ḽa ḓiwana ri hafhanoni hune ra vha hone kha stage 6. Zwi khou sia vhurangaphanḓa ha Eskom vhu ngafhi nga nyimele ine ra vha khayo zwa zwino? Ro, ro vhuya ra vha nazwo nga, nga ṅwaha wa, wa 2019, uh, fhedzi zwi dzhia tshifhinga tshilapfu ngori ho vha hu si na zwithu zwo no nga zwiṱereke. Ri tshi tou sedza kha vhurangaphanḓa ha, ha Eskom, ndi khou vhona vha tshi khou shuma zwavhuḓi. Vha tou vhori vha khou shuma nga zwiṱitshi zwine zwa vha uri zwo no vha zwa kale zwi khou ṱoḓa uri hu ṱavhanye hu wanale zwiṅwe zwiṱitshi zwiswa nga nga u ṱavhanya khathihi na mafhungo enea o no nga a zwiṱereke zwine zwa vha uri zwi vha zwi siho mulayoni a si zwithu zwine zwa thusa shango naho hu uri ri a ima na na vhashumi uri na vhashumi na vhone zwililo zwavho zwi tea uri zwi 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 tsireledziwe. Ri tshi to sedza kha kha vhulanguli zwavhuḓi vhulanguli vhu khou ita zwavhuḓi ndo no ḓi pfa vhaṅwe vha tshi khou ḓi amba mafhungo ori ri tea uri ri pandele vhulanguli ra pandela vhulanguli tshiimo tshi ḓo tshi ḓo tshi ḓo vhifha u fhira zwine ra vha khazwo zwino. Vho Mampshedi, ṱhamusi muthu anga tama u ḓivha uri zwa zwino sa vhadzulapo ri ḓi tshidza hani kha nyimele ine ra nga vha ri khayo yeneyi ya ṱhahelelo ya muḓagasi? Hu na zwithu zwine vhadzulapo vha nga ita u fana na zwezwo zwo ita hezwiḽa zwine zwa pfhi dzi backup inverter zwine vha renga inverter i na dzi beṱiri uri hezwi muḓagasi u tshi vhuya u vhe u khou vha tshadzhela dzi beṱiri hezwi u tshi ṱuwa vha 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 tshi khou shumisa muḓagasi une wa vha hafhaḽa kha dzi beṱiri. Hu na zwithu zwa dzi solar panel zwine vha nga ḓi zwi dzhenisa zwine zwa zwa ita uri vha kone u wana muḓagasi u tshi khou bva kha ḓuvha. Zwiṅwe zwa zwithu zwine vhathu vha nga zwi ita ndi u dzhenisa dzi dzi hithara dza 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 dzo no shumisa gese kana xasi na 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 dzi solar water heater dzine dza shumisa ḓuvha u dudedza maḓi. Ri tshi ḓa kha u dudedza nga maḓi na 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 gese ano maḓuvha ho no vha na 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 dzi heater na dzi na dzi giza dza gese dzine dzi a kona u dudedza maḓi nga hezwiḽa zwine ra vhidza uri ndi on demand i dudedza maḓi musi vha tshi khou ṱoḓa u a shumisa fhedzi a i dzuli i tshi khou dudedza maḓi na ane vha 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 si khou ṱoḓa u a shumisa nga iṅwe nḓila vha fhedzisela vha tshi khou kona u saver ngori vha vha sa khou dudedza maḓi manzhi manzhi ane vha fhedzisela vha songo a shumisa u fana na zwine ra vha ri khou zwi ita nga dzi giza dza muḓagasi. Professor Vho Mamphele ro livhuwa ḓuvha madekwana vhuḓi mathina avho ndi Professor Vho Samson Mamphele u bva Yunivesithi ya Stellenbosch ri tshi khou sedza mafhungo ane a khou kwama thaidzo dza u tsimuwa tsimuwa muḓagasi nga vhupo nga u sielisana.